Attends, il va caler. Merde, je l'ai arrêté. Attends, je remonte en ralenti. Ah, c'est mieux là. Attends, je continue. Qu'est-ce que t'as fait là? Il y a un problème. On va rejoindre en base, il s'engorge. Oh là! C'est bon. Allez, roule. Eh, dis bonjour à la caméra. Bonjour caméra. On voit pas Dédé. On voit pas Dédé. Oh, tu vois pas. Ah bah ça y est. Dis bonjour à la caméra. Bonjour caméra. Et voilà, c'était le making up de la fin de saison, de la fin de week-end de la première manche de championnat de France. On a essayé de régler le moteur des team managers. Mais... Ah, oula. Voilà, il a recalé. Ouais. Il y a de l'auto-allumage. Eh, ça devient gras là. Il serre un peu. Serre en haut, c'est gras.